Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut, ullumikkut pulaartoqarpunga, imaluunniit uanga pulaarpunga. Tikilluarit. Eqqaaniipporlu Kage Corn. Yes. Iluamik taavara ila? Ja, Kage Corn. Kage Corn. Karinamik ateqarpoq. Qanormaa, pikkoriffigerusunnerullugu una kalaaleqativut YouTube silarsuaani saqqummiisartut ataatsimoornerulernissarput taavalu Hashtag Team Greenland. Ila. Kisianni tamatta nalunata immitsinnut kalaaleqatigiilluta subscribeqarallusi iluaqutaasarpoq, iluaqutaajuaannarpoq, subscriberniarisi Kage Cornimut, taava ullumikkut eqqartussavavut iluarinerpaasavut pinnersaatinik, qanorluunniit amerlatigisinnaapput, imaaqqissaartariaqanngilaq, streg taassuma nuannariviuk. Kisianni illit nammineq uteqattaarfigikkajukkatit eqqartussavavut, uanga aamma soorunami taamaaliussavat, immaqa uanga amerlanerujuupput. Uku tamaviisa eqqartornianngikkaluarpakka, kisianni amerlasuut nassarpakka atunngikkaluarlugit ullumikkut eqqartorsinnaarusullugit. Taava uanga aallartissuunga imaluunniit illit? Illit aallarteqqaavit. Uanga immaqa sivisunerpaamik YouTubemiittarninni iluarinerpaarpaallunga atorpara e.l.f. Eyelid Primeri, mineraliusinnaavoq imaluunniit nalinginnaasoq. Apeqqutaavallaanngilaq, uanga orsupalittorujussuugama. Uuma misigisimasarpunga cremilaartarai taava orsupalinnginnerusarluni. Taava qaavatigut atortuaannarpara MAC Soft Ochre. Taava taassuma waterproofinngortiusattarpai, øjenskygge qullikkuuppata uunga peqittarfianut katersuunnatik iniminniiginnartittaramigit. Tassa taakkua pinngitsuuinnanga pigisariaqakkakka. Una concealer Laura Mercieriminngaanneeraluarpoq, aatsaat qaammatit kingulliit pingasut pigivara kisianni marluk. Kisianni iluarisorujuuarama unaannaq atortarpara Maybellinerli, kisianni una orniginartinnerusarlugu naluara iluamsoq. Kisianni aminnut tulluummat. Uanga amera panilaartorujuugami ingammik silamanni nillertikkiartulernerani panerneriartavaalerluni, taava una tulluuttorujuuvoq uannut. Taava taakku ukua suli uku allat pigisatit taarsersinnaapput, kisianni uteqattaarfigiuaannarpakka sinneri. Chaneliminngaanneersoq Bronze Universel de Chanel. Naluara qanoq iluamik taassanersoq. Jaclyn Hilliunnguatsiarpoq eqqartormagu pisiarinikuuara, taamanersuarli pigivara, allanut atorneq ajorpara uannuinnaq. Tipaa allanngornikuunngimmat ukiorpaalussuanngorpoq pigalugu. Taavalu, naa, naluara ersarinnersoq, allaanngilaq atornikuunngitsoq. Taamaappasinngilaq. Ima, qanormaa, bronzerlunga nalinginnaasumik atortarpara. Taavalu isinnut, soorlu øjenskyggerusunngikkuma. Una aamma vandfastinngusattarami. Taava qanormaa isinnut tarnukkukku innaleruma suli tassani iniminiittoq imaattortarami. Assigiinngitsunik tassa ilaanniluunniit siggukka aappaluppallaarsorigukkit qaavatigut imaasiulaaginnarlugit aamma sukkulaajusaaninngortittarpara. Uanga eqqarsaatigisarpara qaqugunerput pitaariumaarluni. Akia eqqaamanngilaralugit akisulaarunarpoq. Kisianni ilumoortumik paneriartunngilaq, similluarnissaa taamaallaat eqqarsaatigilluinnartarpara. Kisianni attorlugu manngerpoq. Kisianni amimut qanoq akulerunniaruni titarneqanngisaannarpoq. Soorlu. Aamma qalipaataa kusanartorujuuvoq. Taamaasinaagami taamaammat atoruminartorujussuuvoq kukkujuminaattorujuullunilu atorlugu, taamaammat taanna nungussagaluarukku, nungussappat ajortissagaluarpalluunniit parnutissappat piseqqissuunga iluarisorujussuugakku. Uanga bronzerimeeriarama aamma bronzeri iluarisaraa. Immaqa isiginnaartartumma takikatinnikuuai. Beccaminngaanneersoq highlighter, highlighterliasi bronzeri highlighterlalik. Iluarisorujorujorujuuara. Ingammik aasaanerani qillalaartortaqariarmat. Assut qillalaartoq orniginartinnikuunngisaannarpakka. Taanna pitaarigakku atortavaannaavippara pitaarigakku. Aa, uanga qillalaanngivippoq. Highlightertaqarama aamma. Taava, yes, nerippunga. Ukiami suli atorsinnaallunga. Foundationerpassuit misileqartarakkit, imanna ilai uterfigeqqinngitsoortarlugit eqqaalerlugu una iluarisorujussuunikuullugu, Soul Factory-taqarami una, orsupalittunoorpoq, orsupalittunut normaalinoortut, panikujuttunullu misilinnikuuakka kisianni taarpallaarami. Taava ullut ilaanni panikujuttutut misigisimaguma, affaa imaattortarpara qalipaateritaa assigiinngitsunik qaamavallaalaarami massakkut una uannut. Taava taanna affaa atorlugu, BB cream aappaaliaannassanngilara aamma nutaajugami suli atukulaartorsuunagulu. Kisianni una aappassaa pisiarivara imerpalasorujussuuvoq. Taava atorniaraangakku uunga sammitillugu ammartarpara. Taava aatsaat taamaaseriarlugu kuillugu. Taava sanimut sammitikkukku simaanut. Simianut. Imaattorta kuisarami. Taava aamma inuani pigisani immaqa akisilluni ilaat. Kisianni travel size-iuvoq. Singersaat aatsaat taama asannilersaqatigivoq. Ja, hourglassiminngaanneersoq qalipaataa qanoq pinkivallaanngitsoq kisianni qalipaataa qaamavallaanngitsoq kisianni qillalaartortalik. Aamma aasaanerani iluarisorujuunikuuara favoritseralugu. Aamma nerippunga ukiumi suli atorsinnaallunga. Misigisimavunga investerilluarsimallunga. Hourglass akikinnginnama. Taava, yes, asasara. Malunnarpoq illit amippanernerugami ima qillalaartortaqarnerusoq. Uanga amera orsupalittorujuugami immaqa halv time qaangiupput pinnersarama highlighterneqarnanga immaqa qillalaarnialereerpunga. Uanga taamaattuugama amera ullup ingerlanerani puudeqqilaanngikkuma imannak allartilaaginnaavittarpakka nalinginnaasumik. Taava børsti Sigmaminngaanneersoq atornerpaasakka, qanormaa, uku pinngitsoorsinnaanngilakka pingasut. E55 una travel size-iuvoq, takinertaa aamma pigivara errugassaagamiunassanngikkina. Taava E40, ja, E40 atornikuugaakka, allanneri nungukkiartulerput. Massakkut E40 unatut isikkoqarunnaarnikuuvoq, una uanga iluarunartinnerpaajuara, aappaa misilinnikuunngilara, kisianni angissusaa sanilliukkaanni uanga isima qalluma tungaanut område angisoorujussuugami una iluarisorujussuuara uunga. Taava E25 qalipaatit peqittarfianni inissillugit uanga uku unartara qanoq taasarpaa hooded eyes. Ila, uunga peqittarfia annertungaarami uikkuma, isima peqittarfiata tungaanut nuisajunnaartarami, taava tassa atorlugu qummut qalipaataa ersikkunnaartikkiartorlugu atorlugu iluarisorujussuuakka, una atortuaannarpara. Taava kisianni peqittarfeqarluarnerusoq naluara qanoq inngappiassanera, kisianni YouTuberi malisagaanni iluarineqartorujussuusoq tusaamavara. Børsti eqqaariaqakku. Taasilaarniarpunga isinut favoritteqanngilaq imannak. Kiinamuunerisa favoritteqarpunga una Morpheminngaanneersoq Y4, taanna bronzerimut iluarisorujuara taanna Becca atorlugu. Taava una singersaamik iluarisorujuara Morpheminngaanneersoq E4. Nalorusooq. Kisianni iluarivakka imannak atortalerakkilli taava taakku atuinnalerakkit allamik misilittaraluarlunga kisianni produkti taamani sioravaannera assigiinnik ajoramik. Taava una blenderlugu atortarpakka arlaannik bronzer ingattarserpallaarsimagakku imaluunniit blush quluarpugut. Taava blendertarpakka. Taava iluarisorujuara e.l.f.-iminngaanneerpoq una stipple brush. Taava highlightitut iluarisara Morphe-minngaanneerpoq aamma Morphe-minngaanniit sponsoreqanngilaq. Ja, 36 highlighterit atorlugit iluarisorujuara. Taannaanngippat Anastasiameertoq una highlighteri A23 atorlugu. Taakkua børstit iluarisut. Illit kiinamooriarami uanga ilimaginnginnerpaarpaajullugu pisiarivakka. Tassami eqqarsarpunga immaqa iluassapput misilissavakka, BH Cosmeticsiminngaanneersut ajoraluartumik permanentioriarlutik unitsippai. Polka dot, taakku børstit ikittunnguit nassarpakka. Amerlanerpaat BH Cosmeticsiminngaanneerput, Sigmaminngaanneersut akisoorujuupput, akitsoqqinnikuupput uanga pisiareernerani sanilliullugit. Taakkuluunniit nassanngilakka uku nassarneruakka sualummik una face, qanormaa? Kiinnamoortortaa una angissuseqqeqqissaa uanga iluarigakku, soorlu aamma pudderi inissittarpara imannak attuuttaarlugu taava kisianni singorsarpallaarsimavoq imaasiorluaannarlugit, iluarisorujorujussuuara una. Taava una aamma contourerlunga atortarpara, isinoortortaa aamma detaljeqartumik suliariniarukkit. Taava EcoToolsiminngaanneersoq Sigmaminngaanneersoq aamma nassarpara. Taavalu una Collectioniminngaanneernikut aamma Sigmaminngaanneersoq. Tassa taakkua qimassinnaarpianngisakka uanga massakkut. Amerlatseriasaarput taajukkakka kisianni ersarissarluarniaannarlugit atortorisat aamma pingaarutilerujussuupput soorlu pisiarinerani svampiarakassaat kisima atoraanni qalipaatit ersarissarlugit ikkussuunniaraanni tassa ajunngilaq kisianni blenderluarniaraanni børstit atorfissaqaramik. Ukua svampiarinnguit taakkua allat eqqaaneq 90-ikkunni pinnersaatit. Soorlu pinnersartariaaseq allaanut. YouTuberi aallartikkakka aamma svampit atortorujussuakka. Uku eqqarsarnikuugaluarama ajunngilaq. Uku suli kusanartumik inissittarput. Taava kisianni ila YouTuberi børstit eqqartuinnaavimmatigit eqqarsaraluarama takutinniarpara børstit atunngikkaluarlugit imaattorsinnaallugit. Kisianni soorunami børstit iluaquterujussuusut paasigakku ingerlaannaq atuinnaavilerpakka. Ja, uanga Morphe YouTuberiminngaanniit tigoortu. Uanga highlight iluarisarama Beccaminngaanneerpoq, Champagne Pop-i Jaclyn Hill taanna collaberlutik sanaavat. Pisiarinikuuara soorlu pingerusullugu. Taamanna pitaarivara, pingerusuinnarnerullugu. Taava kisianni atulerakkulu, aamma ulloq siulleq atulerakkulu atortorujuuara, ulluinnarsiutini highlighterivara una. Kusagisorujuuara. Taavali qaamavallaarnani, taarpallaarnani, soorlu sølvivallaarnani, taamani kuultivallaarnani. Taava, ja, highlighter aatsaat sakkortuumik kusagisinnaasaraluarluni kisianni ulluinnarni sallaannerusumik peqarusunnerusara. Uanga aamma highlighteri contourilluunniit aamma kingusinaarujullugu atulerpakka. Highlighterersiuvunga aamma misilinniaannara. Ila nammineerlunga orsupalereerama pisariaqartinneq ajorakkit. Taava kisianni una pisiarigakku Makeup Geekiminngaanneersoq Lit Duochromiuvoq, baseitaa ersippianngilaq, foundationeqqanngikkaluarumaluunniit ersippiarnavianngilaq. Aatsaat qalipaatit qanoq pinerpoq ikkukkuni. Naa, qullit, qaamanerup imaattoruniuk aatsaat malunnartarluni. Taava imannak soorlu massakkut assannik imaattorakku ersarinnerujussuuvoq kisianni imannak qiviaannarlugu qaammarterujuunngilaa assanga. Taannartaa uanga nuannarisorujussuara taava peachiunerulluni, sølvimiit sanilliullugu. Uanga uani qallunaartoq Anastasia Brow Wiz aappassaa pitaarivara maanna. Immaqa produktinik aatsaat pisiareqqitara. Oh, nice. Pisiareqqitaqarnikuunanga aatsaat pisiarivara. Tusaannartarlunga YouTubemi Aarpi Torrak Iaqillu. Pertartut isiginnaartarlunga soqutigivallaarnagit, taava kisianni taanna aappaa Brow Definer. Taava taanna pitaareqqaaraluarakku. Taava kisianni taanna silippallaarluni. Taava eqqarsarlunga immaqa una browis misilikkukku. Taava pisiarigakku maanna atortavaa. Qallunaat, ja, qallunaat allanut atunngeqqaarneq ajorpunga. Allanut misiliisarpunga. Morphe aamma pia aamma taamaattoq misilippara, kisianni una uterfigeqqittariaannarlunga. Taava qallunaariaavit aatsaat Nuummi pigama aggustip aallartimmat aatsaat atuleraluarpakka, kisianni aatsaat taama atugaqartigivunga. Allaat ulluinnarni mascarernianngikkaluarumaluunniit ersarissalaarlugit, qallukkut uanga ikittuararsuugami saattoralaannguullutillu. Takilaaraluarput kisianni nammineerlutik imannak definereqqarpiaratik. Taava aatsaavissuaq ulluinnarni aqerluusanik atugaqalerpunga siullermik powderi, powder, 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 powder. Allanik misiliigaluarlunga iluatsissinnaannginnakkit. Taava aatsaavissuaq uku e.l.f. Brow Pencil. Atugarivara taupe, uanga kiinara qanoq pinerpoq. Sakkortulaariarmat immaqa alla sakkukinnerusunnik pisatalli taarnerusut iluatsissinnaasarpakka, kisianni uanga taarpallaaraangama allaanngilaq isumaluinnaavittunga aamma qanoq nammineerlutik aarteqareeriarami. Ja, immaqa iliseqareeriarami. Aa, immaqa sakkortuallaartarami. Nujakka qalipaateqataanni imaattoraluarukku soorlu una neutral brown. Allaanngilaq qinnguluinnaavillunga. Kisianni iluartorujussuuvoq, naanerani atorsinnaasarpara, sualummik foundationera full coverageiuppat, taava taarnermik atorsinnaasarpara naanerani. Apeqqutaasarnermut qalipaataa aamma sorliinersoq. Taarpallaarpat. Aa. Atorsinnuttugut. Aa. Ulloqartarpunga ilaanni naqippallaartorlunga uanga aamma. Aa. Taava una Anastasiaminngaanneersoq aamma Clear Brow Gel aamma atortarnikuunngisaannarpakka, taava una pisiarinialerlugu una aamma qinnutigigukku misilinniarlugu qanoq innersoq brow geli. Taava aamma atortavaannaavippara, taava aamma atortalerakkulu kusagisorujunngornikuullunga bushy brow. Aa. Soorlu taamaattut tukappasitut ullumi taamaanngikkaluarput. Kisianni soorlu qummooqqasut tikkeqqasut soorlu qanoq Cara Delevingne. Aa. -Esque taamani qalloqarluni. Kusagisorujuugatta taakku. Uanga Benefit Brow Wiz sukujuit misilinnikuugaluarput, una misilinnikuunngilara kisianni uteqattaarfigisartagara L'Oréaliminngaanneersoq Brow Artist Plumper, nungunnialiivikkunarpoq, kisianni suli Noah imaasilaartaraluarpoq, kisianni siullermernit sanilliullugu meqquaraani uani mascareraangakku taamatut. Taama immaqa oqartarpoq. Qallukka illaaraangakkit qalipaat imaat, tassunga pisoq annikinneralaarsuanngornikuuvoq, nutaamik piseqqittariaqaliivippunga. Alla iluarisaraluarpakka kisianni malugilissuaq una tigoqqareerlugu, immaqa iluarigakku masannerulaarami una. Taava kisianni paneraangama qerattalaartarlutik. Uanga uninngaqqissaartitsisinnaannginnakkit malugisarakkit arlaannik kiinara aalatikkukku uninngarpaluttoq malugisarakku, taava kisianni una taamaannginnami. Sukappallaarluni kiinara. Aa. Taava øjenskygge palette YouTube silarsavaanga controversial-iisorujugaluarpoq, imannak isumaqarluni qamma. Akafferineqartorujugaluarpoq. Peqqutigalugu katagartarmata pigmentertaa. Taava kisianni imannak atortorujuunikuunngilara annertuumik, kisianni qalipaat tamarmik immikkut atornikuuakka. Qalipaatai qaamasiinnatik imannak nilliallutik, neutraliunerullutik. Aa. Kusagisorujuuara taava aap katagartaraluarpoq kisianni uanga isumanni qanoq. Ja, pinnersarniarami imannak isikkilimmik atortariaqarpara. Aa. Soorlu akilersinnaavoq. Aa. Isumanni. Uteqattaarfigiorallu. Ja. Imannak sivisoorujussuarmik piginngilara aamma. Kisianni Anastasia palettiani nuannarinerpaasama perivaat. Aa. Ja. Uanga Makeup Geekiusorujorujussuuvunga. Makeup Geekiungaarama Z-Palette Extra Large ulikkaaqqavara. Ilai MAC-iupput kisianni paanni imaattornikuusakka Makeup Geekiunerupput. MAC-ininngaanneersut attoqqatunnikuuakka. Kisianni Pigment Vanilla MAC-iminngaanneersoq uaniitittuaannarpara qimassinnaanngilara. Imaattorlu qanormaa ateqarpa kiisa atia puia. Ui! Pruli. Pruli aamma nassartuaannarpara MAC-iminngaanneersoq kisianni transitionit. Kalaallit Nunaanni misigisimasarnikuugama ila YouTube-eqanngikkallarmat matteqarpianngisaannaavinnikuummat maani. Taava matteqiunngikkaluit atortariaqartarlutik. Taava soorunami nassaarigakkit amerlasoorujussuarmik pitaartuleriasaarpunga, qinigassaqaleriasaarlunga nillernerusut, qaamanerusut, sukkulaajusut, aappalunnerusut, soorlu sunaluunniit toqqarsinnaanngorlugu. Taamaammat Makeup Geek uanga iluarisorujussuugakku qanorluunniit inissitsersinnaagakkit. Taava soorlu ima angitigisumiitsinnianngikkukkit, uunga ataatsimoortillugit inississinnaasaallugit suli takusinnaavasi ilai ammut imaattornikuuakka. Taava taakku eqqaalaareeriarikku takulai. Soo taama nuannaritiginerikka misilinniassagakkit. What? Tunimi? Ja. Taava. Wow. Aamma crème brûlée. Taava Prom Night. Prom Night. Ulluinnarni atugarisorujussuuara, pingajussaa pigivara nungullugu, nunguttuaannaavillugu una. Pingajussaa pisiareqqinnikuuara imanna. Assa. Taupiusorujussuuvoq lillartaqalaarluni. Taava soorlu taava taamaasilluni sakkukinnerusumik imaluunniit sakkortunerusumik atorsinnaallugu, nammineq qinersinnaallugu qanoq sakkortutigissanersoq. Taavalu qanormaa, festerniaraluaruilluunniit, immaqaluunniit maani sofameerujuinnarniaraluaruit, eqqarsaatigerujunngikkaluarlugu brûlée peqittarfiani imaattoriarlugu, taava una isermi imaattulaaginnarlugu, taava uanga misigisimasarpunga piareerlunga taakku atoraangakkit. Stranderiaqartanngilanga taassusaa suli taaraaraluarluni taarujussuannginnami. Kingulleq filmiliani maani kingulleq uploadinngilaa eqqartoruttorlugu primerimut isinut misiliisariaqarluni. Concealerera atuinnartariaq. Aa. Qui. Ai, taava. Pissanganarpoq illit qanoq igissanerit. Ja. Ima ilissi aamma misilinnikuugussigit, innersuunnikuusakka iluarisakka qanoq iginerlugit tusarusunnarpoq, arlaat apersortarpusi, suna iluarpa, suna iluarpa kisianni tusarfigeqqinngisaannarlugu qanoq iginerissi. Ilikkarsinnaasuugukku kikkut nuannarerrakkaat suna produkti aamma anbefalerneranut oqarsinnaakkajunninngussagaluarama aamma una iluarineqartorujuuvoq inuit amerlasoorujussuit, una iluaagineqartorujuuvoq inunnut amerlasoorujussuit. Taava hudtype apeqqutaalluni aamma ila. Taava nunarput aamma issinnikkaarujussuarmi nunani allani ila kiattormiut nalinginnaasumik malinnaaffigisaritsigit YouTubemi ila. Taava nunatsinni allaaqutigamiuk issittorujuusinnaasarluni, persersinnaasarluni, soorlu taamaammat tusarusunnarpoq. Taava neriuppunga nuannarissagit. Qujanarujussuaq. Naluara qanoq reageritsoq. Qilanaarpunga erninnguaq oqaluunniit. Taava kingulliit produktit favoritikka tassami. Lippit, ukua Jeffree Stariminngaanneersut liquid lipstickit. Iluarisorujuuvoq tamaasa taasakka. Ukua kisianni qalipaatit marluk uteqattaartorujuuakka qaammatit kingulliit. Aasaanerani una RedRum aappaluttoq orangeangaasut. Ja. Suma. Ja. Kusagisorujuuara Atornikuunngisaannarpakka aappaluttoq taamannak. Taava atorlugu ilaanni taava erninnguaq angerlarluni: Aa, lippipajukka kusanaq. Komplimentimik tuneeqarsaruaramik atorakku taava ego boosterama imannak nuannaalerama qamuuna atsip taava atortavaannalerlugu taava aamma kusagilerlugu nammineq. Qanoq. Taava una pitaarinikuuara Geminimik ateqarmat. Paniga stjernetegnia Geminiummat. Taava kisianni sunaaffa ulluinnarsiutitut atortalernialerlugu maanna atugaara una. Ja, ulluinnarni atukajuttorujuuara una pinnersaqqaniaraangama. Taava Jeffree Star pitaarniaravit. Pitaarinikuuara. Oqariaravit 2015 pinnersaatit soqutigilersimallutit, uanga 2000 qassimilimi. Ima aallartimmalli. Soorunami favoritserpaaloqarpunga una bronzeritut Diori, Diorskin Nude Tan 003 Cinnamoniunnguatsiarpoq. Bronzeritut iluaanngigakku qillarinngingajakkakka qillarittorsuunngikkaluarpoq kisianni uanga qaamavallaariarama tulluarpallaarnani kisianni øjenskyggitut. Ulluinnarni øjenskyggit atortarpakka paarlakaajaallugit Chanelilu. Soorlumigooq ataatsimiinngiarniarpunga. Imannak isikkorilaartariaqarpunga kisianni imatorsuunngitsoq ila, malunnanngingajavittumik imaattorniaruma una atortuaannaavippara øjenskyggituinnaq. Nikippiarneqanngivippoq isikkua kisianni børsteqarpunga aalajangersimasoq errukulaarpallaannginnerussaaq tassunga atortagara. Taava tassa taannaannaavoq atortarpara. Taava contourerutit assigiinngitsut eqqartorsinnaagaluarpakka kisianni aatsaat suli nutaatut taakku eqqarsarama imaattortut kisianni ukiorpaalunnguarpakka YouTubemi iluamik eqqaarpiassanagillu immaqa puigortariarakkit. Uku Meraki makeup fjerneri taavalu cleansing wipes. Qalipaataa apeqqutaavallaanngilaq sorliunersoq tamarmi makeup fjernerit atorpakka. Nuuk Centerimi Nicemi 15 kroneqarput. Taava medlemskorteqaruit, ukiup naanerani pointit atorlugit, kingullermi pointikka atorlugit 15-iniugunarput pisivunga akeqanngitsumik. Ima iluartorujussuupput, Nivea 75 kroneqannguatsiarput. Ja, aki 60 kroner taanna. Aa, taakkua akisoorujussuupput, taakku pisiareqqinngisaannarsigit. Taajuk iluarneri allaalluunniit serviettitaa Niveami sanilliullugu pitsaanerujussuuvoq. Tappariara. Ima panernatillu ima akimut ersinngilaq. Aatsaat soorunami immaqa nusorujussuaraanni kisianni ima piiagassat peertuaannarpai 15 kroniinnaqarput. Nuummiikkuit, taakkua alakkaaniarisi 15 kroner misilillugit qanoq iginerisi 65 kroniunngikkunik, 70 kroniunngikkunik sanilliunniarisigit taakku atortarsimagussigit. Taakkua pitsaanerpaarpaajupput akiminnut. Taava uanga angalasariarama qulit 15 missaat nassarlugit aallartuaannarpoq. Ja, pisariaqarporma. Tassa. Taava eqqaamavara isiginnaarnikut immaqa ilerni una ilikkarpara makeup fjernerit pisiarisarnikuugakkit akisiat. Imannak pinnersarujuttagakkaluarlunga. Kisianni ilinniartiilluni aamma ila akitsipallattarami taamani piseertorniaraanni. Taava baby wipes. Aa, taakkua. Aamma taakkua atortarpakka ila. Aa, ima, uanga, qanormaa nipputiviusattartut ila foundation atortarakkit. Øjenskygginnut atortut makeup fjerneritariaqartariaqarama baby wipe-iuniaruni immaqa tallimassaat aatsaat katassinnaasarami. Taamaammat uku 15 kroniinnaqaraluarlutik imminut akilersinnaasorujorujuuvoq. Aamma baby wipes-imi akikinnerit. Oo, 15 kroner. Qassit 20-kkaarput. Taava kiinara tamakkerlugu una ataasiinnaq atorlugu piiarsinnaavara full face-eqqagaluarumaluunniit. Wow. Taava kisianni soorunami taava full face-eqqaguma viisiliariarlunga, take the day off, aamma ukiorpassuit atornikuuara. Cliniqueminngaanneersoq, mascara iluamik peerluarnerusarpakka. Taava kisianni sinnera qaqorsaaserlugu ansigtscrememik, ansigtssæbemik imaattoqqilluinnartarpara kisianni taava suliassaq annerpaartaa uuma peertuaannarpaa. Tassa taakkuunerugallarput ilimanarpoq aasiit puigoraqarsimassallunga. Kisianni ilimanarpoq. Kisianni tassa taakkuunerupput ulluinnarni, Liquid lipstick peerpaa. Ulluinnarni tassa atortakkakka uteqattaarfigisartakkakka. Una aamma immaqa tallimassaat pisiarereernikuuarusi. Urban Decay All Nighter. Una qanganitsoq kisianni. Apua una. Nunguliivik. Immaqa imaattuara. Uanga aatsaat erninnguarmi pisitippunga Urban Decay Setting Spray. Misilinnikuunanga, misilinnialerpara aatsaat. Peqqissimanerianngilaq uanga iluarisorujorujorujussuuara. Massakkut misilittarpara L'Oréal malugisinnaavara iluaqutaannginnerujuusoq. Kisianni immaqa normalimik ameqaraanni ajorpallaassanngilaq kisianni uanga misigisimavunga. Spaniami qanorsuaq kiagussinnaavunga. Makeupit nikissanngivippoq una atorukku. Wow. Qanorlu aamma maani. Siallertumi. Tassa immaqa atortorujuusarpara nuuppallaarneq ajorpoq. Taava takusinnaavat assigiinngitsorujussuarnik nuannarisaqartut, taamaammat pulaarusuppara assut aamma takusinnaagakku nuannarisavut assigiippallaanngillalluunniit assigiinngitsorujorujorujussuugamik. Taamaammat neriuppunga video nuannarisimassagissi. Sorliit ilissi nuannarivisigit, kommentarit allanniarisi. Taavalu eqqaamallugu subscribernissarsi. Immaqa Karinamut immaqa kanunga inissikkumaarpakka, videop naanerani aamma inissikkumaarpakka ilissinnut piareereerlugit. Ajunngitsunnguuniarisi, qujanaq pulaarsinnaagama. Qujanaq illit. Oqangajappunga pulaarsinnaagavit. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqissuugut. Bye. Bye.